ka lae? Ha'u hein katak imi hotu di'ak de'it. Ohin, imi hamutuk fali ho ha'u, Níria de Jesus, iha programa Eskola ba Uma. Kolega sira, imi hakarak aprende ka lae? Entaun, mai ita bá aprende. Literasia Tetun. Bondia, alin sira. Hamutuk fali ho ha'u, profesora Natália, iha lisaun Literasia Tetun. Ohin, ita sei aprende son, liafuan, ho fraze husi letra V. Imi prontu? V. Di'ak, mai ita bá haree hamutuk. Ida-ne'e mak ita-nia imajen xave. Ne'e saida, alin sira? Loos, viola. Mai ita lee hamutuk dala tolu. Viola, viola, viola. Alin sira, mai ita lee hamutuk sílaba iha kaixa laran, ho basa liman dala tolu. Vi, o, la. Vi, o, la. Vi, o, la. Kapás tebes. Di'ak, alin sira, mai ita lee hamutuk son sira husi sorin karuk tun, hodi harahun liafuan ba letra foun V. Viola, vi, v. Di'ak, mai ita lee fali husi sorin loos tun, hodi forma liafuan. V, vi, viola. Tuirmai, ita bá haree hamutuk iha kaixa boot, hodi forma liafuan foun sira. Di'ak, agora ita bá buka liafuan xave iha kaixa, no hakerek iha tabela okos ne'e. Imi prontu? Liafuan sira ne'ebé ita hetan mak viola, vota, janela, tane, vestidu, vila, vida, dadu, varanda, laran, tata, viva, tada, lata. Di'ak, kapás tebes. Agora tempu servisu ba uma. Ha'u hakarak alin sira forma fraze uza liafuan xave ne'ebé ohin ita hakerek iha tabela laran ne'e. Ha'u fó ezemplu ida. Tita vota dala ida. Alin sira, imi gosta ka lae? Ita-nia lisaun ba loron ohin nian mak ita aprende kona-ba son, liafuan, no fraze husi letra V. No agora, alin sira, iha lisaun Literasia Tetun, ohin ita sei aprende kona-ba liafuan tempu. Imi prontu? Di'ak. Mai ita haree hamutuk pergunta tolu no fraze tolu iha liafuan tempu ne'ebé akontese iha pasadu, prezente, no futuru iha fraze tuirmai. Nia halo saida horisehik? Nia halo saida ohin? Nia atu halo saida aban? Horisehik nia bá merkadu. Ohin nia bá merkadu. Aban nia atu bá merkadu. Liafuan saida mak hanesan iha pergunta tolu ne'e? Resposta mak: nia halo saida. Liafuan saida de'it mak iha pergunta dahuluk? Resposta mak: horisehik. Liafuan saida de'it mak iha pergunta daruak? Resposta mak: ohin. Liafuan rua ne'ebé mak mosu iha pergunta datoluk no la mosu iha pergunta dahuluk no daruak? Resposta mak aban, atu. Agora, imi sei aprende uza liafuan tempu atu ko'alia kona-ba asaun iha pasadu, prezente no futuru. Mai ita haree hamutuk. Fraze ida kona-ba buat ne'ebé akontese ona loron ida liubá, ka horisehik. Fraze ida kona-ba buat ne'ebé foin akontese daudaun, ka ohin. Fraze ida kona-ba buat ne'ebé atu akontese, ka aban. Agora, tempu servisu ba uma. Imi ida-idak hakerek fraze tolu, uza liafuan tempu ne'ebé akontese iha pasadu, prezente no futuru. Alin sira, imi gosta ka lae? Di'ak, ita-nia lisaun ba ohin loron nian mak ita aprende kona-ba liafuan tempu. Tanba ne'e, iha uma keta haluha estuda nafatin. No agora, alin sira, ita sei aprende kona-ba lokalizasaun. Di'ak, ita uza lokalizasaun iha Tetun, baibain ita uza liafuan iha. Liafuan iha mak liafuan espesiál iha Tetun, tanba nia iha signifikadu rua. Imi bele haree liafuan iha nia signifikadu tuirmai ne'e. Ezemplu, ha'u hela iha Dili. Nia tipu liafuan mak lokalizasaun. Iha nia signifikadu mak hatudu fatin. Ha'u-nia tia to'o iha Dili iha fulan Setembru. Tipu liafuan mak hatudu tempu. Iha nia signifikadu mak hatudu bainhira asaun ruma akontese. Ha'u iha sapatu foun. Tipu liafuan verbu. Iha nia signifikadu mak hatudu na'in ba buat ida. Tanba ohin loron sábadu, bazar iha. Tipu liafuan mak verbu. Iha nia signifikadu hatudu katak buat ida eziste. Agora, tempu servisu ba uma. Alin sira, haree fraze tuirmai ne'ebé uza liafuan iha. Tama iha lokalizasaun ka verbu? Se tama iha verbu, entaun hakerek iha sorin verbu. Se tama iha lokalizasaun, entaun hakerek iha sorin lokalizasaun. Depende ba iha nia signifikadu iha fraze sira-ne'e. Ha'u-nia tiu hela iha Baucau. Ha'u hetan osan iha dalan. Ó iha bee ka lae? Ha'u aprende buat barak iha eskola. Ha'u la hatene livru iha ka lae. Iha fatin ne'e ema hotu haree malu di'ak. Alin sira, imi gosta ka lae? Di'ak, ita-nia lisaun ba ohin loron nian mak ita aprende kona-ba lokalizasaun. Tanba ne'e, iha uma keta haluha estuda nafatin. Bom trabalho no adeus! Tempu Português. Olá, meninos e meninas! Agora vamos aprender a ler rima. Taun balalau. Taun balalau, cabeça de cão, orelha de gato, não tem coração. Boa! Agora vamos traduzir cada palavra para Tetun. Cabeça, em Tetun, ulun. Cão, em Tetun, asu. Orelha, em Tetun, tilun. Gato, em Tetun, busa. korasaun, an-tetun, fuan. Muito bom! O nosso tempo acabou. Para trabalho de casa, vocês vão desenhar o cão no vosso caderno. Já está. Meninos e meninas, vocês gostaram? Bom trabalho! A seguir, a lição de hoje, vamos aprender os dias da semana e as horas. Estão pronto? Boa! Meninos, quantos dias tem uma semana? Uma semana tem 7 dias. Quantas horas tem um dia? Um dia tem 24 horas. Quantos minutos tem uma hora? Uma hora tem 60 minutos. Quantos segundos tem um minuto? Um minuto tem 60 segundos. Muito bom! Vamos para o exercício. Escolhe as palavras adequadas para completar os espaços em branco. Gato, descansar, pato, domingo, passear, terça, segunda, quarta, quinta, sexta, sábado, vai à malta, 7 dias da semana e um só para. Muito bom! O nosso tempo acabou. Então, meninos e meninas, vocês gostaram? Até aqui a nossa aula de hoje. Adeus! Tempu Matemátika. Alin sira, ohin loron ita sei aprende kona-ba sasán nia kapasidade no nia todan. Iha ne'e, mestre prepara ona materiál sira mak hanesan, botir mamuk ida, no botir ida seluk ho rai-henek nakonu. Hosi materiál sira-ne'e, alin sira bele haree katak, iha botir ida mamuk no botir ida seluk mak rai-henek nakonu. Tuir imi-nia hanoin, ida-ne'ebé mak todan liu? Loos, ida todan liu mak botir ida ho rai-henek nakonu. Tanbasá mak imi hatene katak botir ida-ne'e mak todan liu? Tanba rai-henek iha botir ne'e nakonu. Agora, haree fali botir rua ne'e, ida tau rai-henek nakonu, no ida seluk rai-henek la nakonu. Hosi botir rua ne'e, ida-ne'ebé mak kamaan liu? Loos. Ida-ne'ebé kamaan liu mak botir ne'ebé rai-henek la nakonu. Agora, mestre hakarak alin sira koko mesak. Foti kaneka rua, ida tau bee halo nakonu, no ida seluk tau bee halo nanotak de'it. Hosi kaneka rua ne'e, ida-ne'ebé mak todan liu, no ida-ne'ebé mak kamaan liu? Agora, mai ita haree fali botir rua ne'ebé mestre tau bee halo nakonu hotu. Tuir alin sira hanoin, botir rua ne'e nia todan hanesan ka lae? Loos, tanba iha botir rua hanesan, no botir rua ne'e bee nakonu hotu. Ho nune'e nia todan hanesan. Agora, mestre hakarak alin sira koko mesak. Foti kaneka rua, tau bee halo nakonu hotu. Foti no sente kaneka rua ne'e nia todan hanesan ka lae? Alin sira, ohin ita kompara ona sasán oin ida. Ne'e duni, ita haree katak bainhira nia nakonu liu, nia mak todan liu. Maibé, bainhira ita ko'alia kona-ba todan no kuantidade sira, dala ruma ita bele sala. Ne'e duni, di'ak liu mak tenke haree sasán nia kuantidade no nia todan. Alin sira, to'o ba ne'e de'it ita-nia aula ba loron ohin, ne'ebé ita aprende kona-ba sasán nia kapasidade no nia todan. Alin sira, ohin loron ita sei aprende kona-ba tabuada lima, mak mai hosi multiplikasaun lima. Iha ne'e, mestre prepara ona tabuada lima iha kuadru hanesan ne'e. Símbolu xis iha númeru lima nia leten naran multiplikasaun. Númeru lima ne'ebé iha símbolu nia okos hatudu númeru ne'ebé ita atu konta. Númeru sira iha parte leten, ida to'o 10, hatudu dala hira mak atu konta. Fatin mamuk sira-ne'e mak fatin hakerek rezultadu operasaun ne'ebé ita hetan. Agora, mai ita konta hamutuk. Iha ne'e, mestre prepara ona fatuk musan hamutuk 50. Agora, ita foti númeru lima hosi símbolu xis nia okos, no númeru ida hosi liña parte leten nian. Nia rezultadu ne'ebé ita hetan sei hakerek iha fatin mamuk sira. Ita bele hakerek hanesan ne'e. Lima multiplika ida iguál lima. Tuirmai, ita sei sura no hakerek rezultadu iha fatin mamuk sira. Agora, mestre hatudu fatin rezultadu ba lima multiplika ida hanesan ne'e. Se alin sira seidauk hatene, mai ita konta uza fatuk musan. Lima multiplika ida katak tau fatuk musan lima dala ida. No nia rezultadu lima, nune'e ita bele hakerek rezultadu iha tabela. Lima multiplika rua katak tau fatuk musan lima dala rua. No nia rezultadu 10. Nune'e ita bele hakerek rezultadu iha tabela. Lima multiplika tolu katak tau fatuk musan lima dala tolu. No nia rezultadu 15. Nune'e ita bele hakerek rezultadu iha tabela. Lima multiplika haat katak tau fatuk musan lima dala haat. No nia rezultadu 20. Nune'e ita bele hakerek rezultadu iha tabela. Lima multiplika lima katak tau fatuk musan lima dala lima, no nia rezultadu 25. Nune'e ita bele hakerek rezultadu iha tabela. Lima multiplika neen katak tau fatuk musan lima dala neen. No nia rezultadu 30. Nune'e ita bele hakerek rezultadu iha tabela. Lima multiplika ho hitu katak tau fatuk musan lima dala hitu. No nia rezultadu 35. Nune'e ita bele hakerek rezultadu iha tabela. Lima multiplika ualu katak tau fatuk musan lima dala ualu. No nia rezultadu 40. Nune'e ita bele hakerek rezultadu iha tabela. Lima multiplika sia katak tau fatuk musan lima dala sia. No nia rezultadu 45. Nune'e ita bele hakerek rezultadu iha tabela. Lima multiplika 10 katak tau fatuk musan lima dala 10. No nia rezultadu 50. Nune'e ita bele hakerek rezultadu iha tabela. Rezultadu hosi tabuada lima mak hanesan ne'e. Di'ak alin sira, mestre iha traballu ida ba imi atu halo servisu iha uma. Hakerek rezultadu iha fatin mamuk sira. Kapás tebes alin sira. Di'ak, ita-nia aula ba loron ohin nian to'o ba ne'e de'it. Bom trabalho! Olá, alin sira, hamutuk ho ha'u Ance. Tanba ha'u hatene alin sira agora iha uma, nune'e ha'u sei konvida alin sira atu tuir ha'u hodi halo ezersísiu, tanba ezersísiu importante ba ita-nia saúde mentál no mós fíziku. Alin sira, mai ita komesa ho loke ain, liman iha kanotak, hi'it sa'e liman, silu an ba sorin. Ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu, ualu, sia, 10. Agora ita silu an ba sorin. Ida, rua, tolu, haat, dulas an, lima, neen, hitu, ualu, sia, 10. Agora halai iha fatin. Ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu, ualu, sia, 10. Oke, squat. Loke ain. Ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu, ualu, sia, 10. Oke, agora ita tuur. Haree ha'u-nia pozisaun, iha uma ita bele uza yoga mat ou hena, ka toalla. Oke, pozisaun hanesan ne'e, ain tuur, depois ita koko, kaer ita-nia ain okos. Ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu, ualu, sia, 10. Oke, agora plank jump. Liman hanesan ne'e. Oke, ain taka, depois haksoit ho ain. Ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu, ualu, sia, 10. Oke. Remata ona, nune'e ha'u espera, kosar loos. Ha'u espera katak alin sira aprende buat ruma husi ne'e, i hodi bele halo iha uma. Ida-ne'e ohin rotasaun ida de'it, maibé karik alin sira sente katak ida-ne'e fasil liu, bele aumenta liután. Oke, obrigada barak. Kolega sira, imi gosta ka lae? Se imi loron-loron koko estuda mesak iha uma, imi sei matenek loos, kolega sira. Maibé, keta haluha, uluk nanain imi tenke fase liman ho sabaun halo moos, me'ar ka fani iha liman sikun laran, la'ós iha liman laran. Labele haluha uza máskara, kolega sira. Di'ak, kolega sira, to'o ba ne'e de'it ita-nia lisaun ba ohin loron nian. Se imi iha dúvida ruma karik, favór liga de'it mai númeru ida-ne'e: 1210. Adeus.